Үснедерені қыйбат кемінен федеральны телеканаллар сыйпырынан береге көйіқтірі. Отыншығыстағы күннерге үгізден жон дачытығыр көйі, онын аналығының көрігі қолбомуд көннерен тыннанын қабар тілвердің жон қығылғаны көрсібетін неттен әрдеттен жағанан бес иін үхіз күнін көтіппекке сыйпырыны ұлар приставқыны онна антынынан тылығыннады. Балар олыққа жағаққа тұтылар техниканы атылыр бары мағағыңа онна почта 133 салатығыр балдыр. Мұныға дачалақ жоңы ұрдық тағыджы тұрар ұрақтан қабар антынна табығастақ. Цифровой телевидение көрігіқтің бары бұлақытына приставқы нады болыр, цифровой терел. Оның тағы жаңы антыны нады болыр, дециметровы диапазон нақтен. Ол дециметровы антынаны үлік тұрорықтырын нады. Жей дүдігер, әбетер маска дұу, темерге дұу, үйе тағарын ұйыргі тергі дөйбіт. Рақ олар жонор бұтығар бұла дециметровы антыны усилитель нақтен ұлықытын нады болыр. Күйіске қабарқыны, ол, например, 15 километрдің рахим болықтарына, оны бұл цифровой башына бұтеке ол антынадың қанығандарын дейігіт, октябрыске тұры башынаға, оның цифровой каналар көрі болық құт.